Antenina avantura. O, Boštjan, zdravo! Dej, kaj bi šel z nami na eno avanturo? Ej, žal ne morem, ful se mi bodi na radio. Fajn bote, adijo. Gremo na Antenino avanturo! Ja, okej, no, pol pa grem. O, kako fajn, da greš z nami! Lej, Ja. jaz ti bom tule kuhala. Wow, Ja, tule pa. tule pa? Jaz ti bom pa prala. Opa! Jaz te bom pa mečkala. Potem pa se naj Antenina avantura začne. Antena Štajerska.